mencari tema atau kita menulis dahulu untuk mendapatkan tema. Itu yang akan kita huraikan pada minggu ini. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini kita bertemu lagi di dalam episod kedua tutorial menulis dan terbitkan buku sendiri. Pada minggu ini kita akan mengupas mengenai tema. Apa itu tema? Dan kepentingannya di dalam sesebuah manuskrip. Bagi anda yang belum lagi like, subscribe dan komen, sila berbuat demikian. Untuk anda tidak ketinggalan kepada episod-episod yang akan datang untuk mendapatkan manfaat daripada tutorial ini. Kita harus memilih tema dahulu atau menulis dahulu untuk mendapatkan tema. Itu persoalannya yang akan kita bincangkan. Bagi saya suka memilih tema dahulu sebelum saya menulis sesuatu. Namun terdapat juga setengah penulis, mereka terus menulis dan dapatkan tema di akhir setelah tulisan tersebut ditulis. Maksudnya mereka menulis dahulu. Setelah membina rangkaian plot dan melengkapkan sebuah buku, akan terbit tema daripada buku tersebut. Banyak orang, banyak caranya menghormati dan cara seseorang penulis tersebut. Sama ada yang memilih dahulu sesebuah tema ataupun menulis kemudian timbulkan tema, tidak jadi masalah. Yang penting ia harus faham, ia harus yakin dan ia harus berusaha keras untuk menghasilkan bidang apa yang ingin kita teroka untuk menulis. Kalau sebuah novel misalnya, kita contohkan tema yang mungkin kita pilih. Kehidupan tentang masyarakat, tentang jatuh bangunnya sebuah perniagaan, tentang sebuah cerita cinta yang syahdu, atau pahit getir seorang nelayan, juga seorang petani, juga pelbagai lagi coretan dalam sebuah yang boleh kita angkat menjadi sebuah manuskrip. Tema ialah naungan atau sebuah rangkuman kepada sesuatu cerita. Kalau di bidang lain, misalnya, kita ambil contoh fotografi. Seorang fotografer boleh menulis storynya. Maksud saya, bidang yang diterokainya, misalnya bidang beding ataupun bidang burung, bagi bimbingan kepada pemula-pemula tentang sesuatu bidang fotografi, misalnya fotografi makro, fotografi landscape dan juga fotografi di bidang-bidang lain, spider ataupun laba-laba, tentang pepatung, tentang kupu-kupu, seperti mana yang telah saya buat untuk buku saya yang terbaru, yang anda boleh tentukan untuk buku anda. Antara kita terlibat dalam pelbagai bidang. Kesemuanya ini boleh ditulis, boleh diterokai, dijadikan sebuah manuskrip dan dijadikan buku untuk generasi-generasi yang akan datang. Juga untuk generasi masa kini. Ini semua adalah sebuah catatan yang menjadi akhir, yang menjadi rujukan untuk pembaca. Secara tidak langsung kita menyumbangkan sesuatu tentang kehidupan ini, tentang betapa berharganya kehidupan ini dan sekitar yang dikelilingi kita, untuk dibaca, untuk direnung, untuk diamati. Sebagai sebuah ilmu, anda tidak mestinya seorang pakar untuk menulis di dalam sesuatu bidang. Minat dan ketekunan itu penting, seperti mana yang saya telah sebutkan pada minggu yang lepas. Contohnya, saya sendiri bukanlah seorang pakar di bidang laba-laba ataupun spider, tetapi saya telah menulis sebuah buku yang bertajuk Laba-laba Malaysia. Apa yang saya lakukan ialah dengan membuat kajian dan juga merujuk kepada pakar-pakar yang saya kenali dan juga kawan-kawan melalui kelab-kelab laba-laba yang telah saya sertai.
Bercampur gaul dan mengenali itu penting. Sebab sumber rujukan kadang-kadang tidak tertulis di dalam buku ataupun melalui saluran-saluran media untuk kita rujuk, melainkan kita dapat melalui kawan-kawan dan teman-teman yang telah begitu lama terlibat di dalam bidang yang ingin kita tulis. Ini adalah sesuatu yang bagi saya terlalu penting. Dan ilmu tersebut tentang penulisan, ramai orang beranggapan bahawa menulis novel itu adalah kerja-kerja penulis. Banyak bidang yang boleh kita terokai, bukan sekadar menulis sebuah novel. Walaupun menulis novel adalah satu bidang yang besar di dalam dunia penulisan yang tidak dapat kita pisahkan dengan perkataan menulis dan juga penulis. Kerana kaitan ini selalunya orang mengaitkan bila menyebut tentang penulisan, mereka katakan penulis novel semata-mata, yang sebenarnya banyak benda yang boleh. Misalnya anda seorang nelayan, mungkin dunia nelayan yang anda boleh tulis segala kaitan yang bersangkut paut mengenai kehidupan nelayan. Begitu juga dengan seorang petani, ia boleh menulis tentang dunia taninya, tentang kehidupan taninya, tentang bimbingan ataupun pedoman ataupun petua-petua yang dapat disampaikan kepada orang lain untuk manfaat. Bila suatu waktu dalam hari anda untuk duduk di hadapan komputer, melakar-lakar, menulis-nulis untuk memberi kebiasaan pada diri kita, menanam kepada diri kita untuk menyelongkar, mencari dengan angan-angan dahulu bagi mendapatkan sesuatu idea. Idea itu tidak akan datang dengan duduk dan berdiamkan diri. Kalau kita menulis, kita melakar, kita bertanya dan banyak lagi, ianya akan datang. Idea itu datang tidak mengira waktu. Untuk menulis apa yang datang, apa yang terlintas di dalam kepala kita waktu tersebut. Anda juga mungkin terjumpa ataupun terdengar daripada bualan-bualan kawan-kawan sesuatu yang anda rasakan bagus, baik, bernas dan mempunyai isi. Jadi tugas anda adalah mencatat. Mungkin benda-benda tersebut bukan untuk buku anda yang baru atau manuskrip anda yang baru yang sedang diusahakan tersebut, tetapi untuk lain waktu yang harus anda terapkan di dalam manuskrip anda. Episod akan datang kita akan mengulas mengenai plot. Apa itu plot? Dan apa peranannya dalam sesebuah buku ataupun sesebuah manuskrip. Kita akan penjelaskan secara terperinci. Jadi untuk tidak ketinggalan, sila like, subscribe dan tinggalkan komen. Tinggalkan komen anda. Mudah-mudahan saya boleh penjelaskan sekadar yang saya mampu untuk memberi penjelasan kepada anda.